Bismillahirrahmanirrahim. Watée amin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikot, amin. Andai saja lam kitab jeuet dong imum ureuëng syok, saleh hanjeuet. Insya Allah watée amin mandum syok. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Meunyoe meunan mak meutuwah lôn ingin tanyong, na hawa mak perubahan Islam beuleubeh meuningkat? Na hawa mak generasi tanyoe beuna bak saf depan? Na hawa meulasah nyoe beulam jaroe aneuk muda? Na hawa jadi muadzin aneuk muda? Na hawa lagée-lagée acara malam nyoe beuna pemuda-pemuda Islam keu depan? Na hawa? Meunyoe hawa neupeugét beuet lam gampông, hana peue neumeurumpok udeb Islam meunyoe kon deungon beuet. Bil ilmi hayatul Islam. Uroe nyoe ramé geutanyoe apai-apai sagai. Teungku, gampông kamoe ka anco. Teungku, gampông kamoe ka reuloh. Gampông kamoe meunoe, gampông kamoe meudeh. Bék nyan peugah. Peugah keu peugét gampông na. Teungku, aneuk muda kamoe ka abéh mabök. Biarkan mereka mabök. Rangkul awak mabök nyan beugét keu ureuëng keulayi. Uroe nyoe aneuk muda kamoe ka abéh ngon chip, rangkul awak chip nyan, meunyoe peureulée pakat laén chip lheueh bangat beulabeuet. Peurunoe lé Teungku, jok boh seudeukah Teungku. Beumakna, pakat-pakat beuna lam neubeuet, hana cara laén peurubah ureuëng, hana cara laén peugét akai ureuëng, meulainkan deungon beuet. I gampông nyoe beuudeb beuet lhée boh peureuté. Nyang peurtama ureuëng tuha, nyang keudua aneuk muda, nyang keulhée SMP, SMA. Nyoe ka udeb lam gampông, insya Allah gampông akan göt. Kok peugah Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam." Deungon beuet Islam akan udeb. Meunyoe hana neubeuet, Islam akan mundur. Islam kon ngon tapeugah-peugah, Teungku. Nyoe tanyoe sama-sama nyoe beugöt, beuet dan han göt. Nyoe malam nyoe lôn keutowa sagai, keuceurobong sagai. Tukang kuku nak neujak beuet. Göt neuh kon bak kudakwah nyoe bak neujak beuet. Malam nyoe ngon semprot sagai nak neujak beuet. Peugöt lam gampông peuraturan. Nyang peurtama peuraturan keu ureuëng tuha. Nyang keudua peuraturan keu aneuk muda. Nyang keulhée peuraturan keu SMP, SMA. Aci neudeungoe neuh peuraturan nyang lôn peugah, kadang jeuet keu iéleumé aci neudeungoe peugah. Dakwah na treb lé teungoh 12 lôn baca doa dakwah. Ka. Nyang peurtama peugöt lé kanun gampông. Itanyoe ibi hak di kabupaten untuk peugöt kanun desa. Peue kanun gampông, teken keuchik, imum, tuha peuet, ubena peurangkat teken mandum. Nyang peurtama peugöt peuraturan keu ureuëng tuha wajéb jak beuet. Takalon keupala keuluwarga lam gampông na KK lam gampông 200. Nyang ka leumoh 30 droe, 30 boh KK keupala keuluwarga leumoh, sama deungon tinggai 170. 170 droe. Keupala keuluwarga, yaitu lakoe, wajéb jak beuet. Meunyoe ureuëng nyoe geupré beuet nyang mat absen pageuchik, nyang pré beuet Abdullah Majid geupré minggu nyoe boh A, minggu keue geupré lom boh A lom, minggu keue geupré lom boh A lom. Lhée boh A meutai-tai geupré, beudôh pageuchik jak bak rumoh ureuëng hana jak beuet, bloe saka 2 kilo tanyong, pakon hana neujak beuet. Peuraturan gampông, apabila lhée goe neupré beuet meutai-tai, droeneuh lôn teugor, lheueh lôn teugor mantong neupré, lôn keuchik, ubena peurangkat lôn imum tuha peuet tuha lapan, leupas tangan ngon rumoh droeneuh, keucuali maté neuh lheueh meuseumiyueb abéh urosan. Jak itba tunangan aneuk, jak peunikah aneuk, jak intat linto aneuk, jak preh dara barô aneuk, preh linto barô aneuk, jak samadiah, jak meudoa, bék pakat kamoe neujak keudroeneuh. Ci peugah. Nyang keudua, peugah peuraturan keu aneuk muda. Aneuk muda lam gampông 70 droe, ban 70 droe wajéb jak beuet. Meunyoe hana jak beuet teugor, lheueh tateugor mantong ipré beuet. Ubena aneuk muda lam gampông, boikot aneuk muda nyang hana jak beuet nyan. Watée meukawen jih, intat linto jih, ubena aneuk muda gampông meusidroe bék jak, bah ijak keudroe. Rhah pingan di rumoh bah irhah keudroe. Kon kupeurunoe ata brok, peuraturan tapeugét nak ijak beuet. Meunyoe linto barô nyang tamong keunoe hana ijak beuet, sigoe pré beuet 100 cukée péng. Hai bi, jak mita gampông laén, jak duek, jak duek keunoe. Uroe nyoe pakon linto barô tamong lam gampông tanyoe beuhe-beuhe that. Ieu awak gampông, ipeurunoe lé awak gampông. Imeungon awak gampông, awak gampông mita jak beuet, jih peureulée jak beuet man. Ci peugöt-peugöt gampông ngon peuraturan hana ikan göt gampông. Kemudian nyang keu lhèe nyang payah peugöt-peugöt that-that, aneuk SMP, SMA, nyoe reutak-reutak nyoe uroe nyoe mak lagèe hantu blau uroe. Ma hana ituri lé, yah hana göt ituri lé. Nyang na meunyum bak jih, tukang tanyong, adék udah bobok nyan meunyum bak jih. Nyang tukang bloe teumpat bobok hana yum. Adék udah makan nyan meunyum bak jih. Nyang ureueng bi bu keu jih hana meuyum. Ci kalon aneuk uroe nyoe mak hai, droeneuh na pernah neuma aneuk jameun keu jameun ka neuma aneuk. Na sama aneuk uroe nyoe ngon aneuk jameun. Aneuk jameun rhah pingan beungoh na payah neuhôi, ibeudôh rhah pingan. Aneuk lawét nyoe nyang dara-dara na payah nukuk neuyue rhah pingan. Na item rhah. Hana item rhah lheueh asa ka ibeutai nyang mita ayah saboh treuk. Pakon? Jawaban rumah tangga kita tipisnya didikan agama. Maka lôn mohon uroe nyoe, nyang pat na balée beuet bak lôn pidato 2 thon nyang ka u likot. Neupeugöt kanun gampông, neumupakat ngon syedara, meunyoe peureulée tabangun bilék inan, siblah bilék aneuk inong, saboh bilék aneuk agam. Keupeue? Aneuk SMP, SMA peugöt peuraturan gampông. Hareuem éh rumoh, wajéb éh pesantren. Poh 6 ijak, lheueh beuet suboh iwoe, peue teuma manfaat, generasi seulamat, dayah lam gampông maju. Teungku, haba nyang lôn peugah bèk ilée neuböh-böh. Neucéb-céb neuwoe rumoh sambilan neuéh tipék bak droeneuh. Kham tipék bak droeneuh, neukheun sikrek. Ata isyukur peugah beutôi peusalah. Han seulamat teungku generasi uroe nyoe. Nyoe na sayang neureutak nyoe, beujeuet keu ureueng ukeue. Meunyoe neubiarkan lheueh ancôi. Pakon? Abang-abang nyang muda-muda uroe nyoe beda yoh muda droeneuh. Yoh muda droeneuh adoe neusalah neudhôt. Droeneuh neupiep bakong aneuk muda, aneuk miet ijak sajan droeneuh neuyue. Awak muda lawét nyoe ihôi ijok sibak sapo. Kon muda nyang jaga generasi uroe nyoe, muda tukang panco generasi uroe nyoe. Nyang jeuet neupeugöt gampông ngon agama, bèk neumeulumpoe göt han göt meunyoe hana agama. Nyoe 10 jaroe lôn mohon. Nyang pat balée na, han ék neubalée nyan neumita balée laén. Nyang pokok jih beuna beuet. Aneuk SMP, SMA wajéb jak beuet, nyan teungoh masa-masa paleng ancô. Kalon uroe nyoe mak malam. Ilôn lôn jak dakwah kota Sigli trok keudeh. Inoe ka na keudè-keudè barô bak teumpat tanyoe. Duek santai-santai Maghrib, ci kalon keudroe bèk kupeugah pat, takot ipreh lôn ipoh. Ci kalon uroe nyoe duek santai Maghrib, na meugrak ibang Maghrib. Hana teungku. Tarek aneuk muda-mudi duek-duek bak keudè-keudè Maghrib. Hana ibeudôh teungku. Tameuneuk keu leumo ureueng. Tho göt tanyoe ngon leumo mak. Lam Al-Quran neupeugah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sineugöt-neugöt peuneujeuet Allah insan manusia nyoe geutanyoe. Tanyoe nyoe sigöt-göt peuneujeuet Allah. Meunyoe meunan göt geutanyoe ngon binatang. Tanyoe na nafsu, na akai, binatang hanya nafsu tanpa akai. Lôn boh contoh saboh. Droeneuh na lampôh bi neuh. Bui galak keu boh bi. Ijak bui ikueh boh bi. Neupeudong honda binéh pageue neuhok-hok bui. Iplueng. Hok! Hok! Idong bui peue iplueng. Nyang keumeunurot abang-abang glak ada namanya. Idong peue iplueng. Iplueng. Na akai bui. Boh bèk bui jeuet cit. Dong peugah beda abang Melayu. Neuwoe u rumoh neucok breueh. Neucruk breueh keu manok. Krrr. Ijak manok. Ijak. Na akai manok. Paki jeuet ijak. Ah, manusia na akai. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Na geujak. Soe göt manusia ngon manok? Göt manok. Kalon keudroe ureueng. Bèk sang-sang abah lôn, aci singoh sigoe, teubiet sigoe. Leuek neuk begitu ya, ya tan seumayang, ci teubiet, neuwét-wét jak binéh Sigli nyan. Neuwét-wét jak. Neujak rot galon minyeuk barô nyan ci jak. Ureueng peu kon inan. Nyoe mak tuak muda-mudi uroe nyoe mak tuak, ya Allah ya Karim. Baroe jih seupôt poh 6 han tawoe geupeucrok lé ma teuh. Ngon piang poh geuseupôt, ma uroe nyoe meugeuteupeue reudôk tan. Man salah kupeugah, ma lagèe ma budé bunoe. Nyan ka céb-céb aneuk droe nyan ho aneuk malam nyoe ka. Ya inong-inong ho ijak ka, céb-céb dah ka. Céb-céb dah ho ijak ka. Ureueng jameun, aneuk dara hana muho teuntôt. Ma uroe nyoe, yah uroe nyoe, Allah ka rayeuk jak iwoe-iwoe keudroe. Astagfirullahaladzim. Nyang keujeuet lôn ulang sigoe teuk. Han göt akhlak aneuk, han göt budi peukeuti aneuk. Meunyoe aneuk hana lam didikan agama, maka mak neujak jok aneuk u dayah. Lôn peugah malam nyoe mak, hana cara laén nak seulamat aneuk. Hana teungku, hana teungku. Meunyoe kon lam beuet mak, peureulée aneuk lam beuet. Umi, ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyoe ka lôn duek nyoe, hana beudôh lé nyoe. Ha, deungoe keunoe. Nyoe hana lé, hana lé, ka duek. Nyoe soe tinggai, keu tinggai, buka. Hai. Tanyoe udeb lam donya lhée droe ngon sagai, deungoe beugét. Hana leubeh bak lhée droe ngon, tok lhée droe ngon udeb lam donya. Lôn lhée droe ngon, gurée geutanyoe nyang paleng malém keu lhée droe ngon, ureuëng kaya lhée droe ngon, ureuëng gasien lhée droe ngon, ureuëng jahé pih lhée droe ngon. Ngon nyang peurtama imeungon ngon geutanyoe ôt abéh nafah, lheueh nyan han item meungon lé. Ngon nyang keudua imeungon geutanyoe ôt binéh jeurat, lheueh nyan han item meungon lé. Na ngon nyang keulhée nyang item meungon hingga tamong syeuruga. Ngon nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, putra teungku, fasilitas donya nyang tamiliki uroe nyoe, pangkat, jabatan, keukayaan, harta nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe, paleng seutia imeungon ngon geutanyoe ôt abéh nafah, geukhok mim di Teungku Imum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe ureuëng syik tanyoe, ureuëng gampông Pasirawa, Pulan bin Pulen. Di mana Pulan bin Pulen nyan? Na toko lhée boh muka. Geuék moto peuet boh. Na bot geuh lhée boh. Mak, watée ka innalillahi, toko nyan nyoe ata gobnyan lom. Bot nyan nyoe ata gobnyan lom, pangkat jabatan nyoe ata gobnyan lom, na rugoe. Uroe nyoe hana tateumeung ék beuet alasan hék kuwoe laôt. Uroe nyoe hana meurumpok ék beuet alasan lôn keumukat. Uroe nyoe hana meurumpok ék beuet alasan hék kuwoe kantô keureuja lembur capek. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yum lom pangkat nyan. Nyoe keuh nyang peurtama, seutia ngon geutanyoe ôt abéh nafah, tapi tameubiet ngon ata nyan. Nyang keudua, seutia ngon geutanyoe ôt binéh jeurat, tho, syara, lakoe, peurumoh, aneuk, syara, keurabat, sahabat, paleng seutia bak binéh jeuet. Hai, teulama neuduek i Pasirawa nyoe, na peureunah lakoe geulôb lam kubu geupeungon peurumoh meuninggai. Beuseutia that jeuet, walaupun jameun janji seribu bahasa. Wahai Dek Ti, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati ma Dek Ti, akan Bang Midi temani hingga ke kubur nanti. Eh, leubo. Paléng-paléng bak binéh jeurat kheun, "Oh, hai ka Fatimah ka meuninggai kheun." Nyang keulhèe nyang tem peungon geutanyoe, nyang ka jeuet kan, lôn teuingat, neudeungoe saboh ceurita lôn buat, deungoe. Udeb tanyoe lam donya nyoe geuboh tamsilan lé para ulama ibarat ureuëng galau, ureuëng susah. Kiban teungku ureuëng susah, na cuntoh laôt pat. Sidroe ureuëng nyang na di gampông Pasirawa cukôp susah geuh ka, jeuem ka poh 3 malam. Geujak ngon tapak bacut-bacut keudeh bak mieng kuala geujak duek. Bak ujong kuala na yatoe aneuk batée hingga bak teungoh laôt. Geubeudôh geujak, geuduek ateueh aneuk batée nyan. Geukalon meunikmati keusunyian malam, indahnya bicahan ombak di lautan. Bak geuduek-duek jaroe meuraba-raba, meurumpok saboh kantong. Lam kantong nyan na aneuk batée. Geucok aneuk batée geucruk lam laôt. Watée aneuk batée rhot lam laôt, blum su. Gobnyan susah bunoe. Seurasa-rasa hilang beuban nyan, gadôh beuban nyan. Geucok aneuk batée geucruk lé lom, hanya geunikmati su ie watée rhot aneuk batée. Geucok geucruk, geucok geucruk, geucok geucruk. Hingga tinggai aneuk batée sineuk treuk. Mata uroe ka teubiet. Watée geuneuk cruk aneuk batée sineuk treuk nyan, kareuna mata uroe ka teubiet, cahya aneuk batée meublét-blét. Geucok aneuk batée geuputoe ngon mata. Teunyata kon aneuk batée, peusit nyang ka geuboh nyan mutiara. Saboh kantong mutiara geuboh bak geunikmati su blum ie, pajan teukeujot watée teubiet mata uroe. Mutiara geutamsilkan lé para ulama ibarat umu nyang neujok lé Allah. Su blum ié ibarat donya, mata uroe iteubiet ibarat malaikat. Pajan sadar geutanyoe, peue makna mutiara umu nyang neujok lé Allah, peue makna aneuk batée blum ié donya, abéh tapeuabéh donya, umu bak nikmati donya, abéh aneuk batée, abéh mutiara bak deungoe su blum ié. Uroe nyoe hana sadar umu ka 60. Uroe nyoe hana sadar umu ka 50, barô teuingat, "Ya Allah, umu lôn ka 55, ya Allah. Le that-that udeb lôn lam dosa, ya Allah. Le that-that udeb lôn lam maksiet, ya Allah. Hana lôn rumpok seumayang, ya Allah. Hana lôn rumpok jak beuet, ya Allah." Pajan teuingat umu 60, pakon rab iteubiet mata uroe, karab trok malaikat. Hana sadar teungku. Maka harapan lôn, bék lalée ngon ata lumbôi sa, ipeungon geutanyoe ôt abéh nafah. Bék tameubiet ngon ata lumbôi dua, ipeungon geutanyoe binéh jeurat. Meubiet ngon ata lumbôi lhée, nyang tem peungon hingga tamong syeuruga. Soe? Nyang peutama seudeukah jari, nyang keudua ileumé manfaat, nyang keulhée doa anak nyang soe. Kira-kira malam nyoe kana ata nyoe lhée macam mak? Umi kana, Umi? Gohlom. Nyang peurtama tapuwoe akhirat. Sadaqatin jariyatin. Uroe nyoe lam donya na geubri reuzeuki lé Allah. Na gaji sibuleuen 3 juta. Uroe nyoe geubri reuzeuki lé Allah, na péng siuroe 100. Lam 100 padub ribée na teuingat u akhirat. Lam sibuleuen na gaji 3 juta, tanyong bak até droe, "Ya Allah, sibuleuen 3 juta gaji lôn, ya Allah. Padub boh sak seumén na lôn jok u meuseujid, ya Allah. Ya Allah, sibuleuen 5 juta gaji lôn, ya Allah. Padub boh kotak keramik lôn wakaf keu dayah, ya Allah." Bék teungku peugah hana péng. Bék teungku peugah hana péng, peugah kriet mantong. Pakon lôn peugah meunan, neudeungoe lôn atô. Saboh bungkôh rukok 20 ribée, Magnum 18 ribée, Mild 20 ribée. Aci teungku kali sithon. Neupiep rukok siuroe saboh bungkôh, sithon 360 uroe kali 20 ribée, 7.200.000 teungku abéh péng keu rukok sithon. Ci tanyong bak até droe malam nyoe, "Ya Allah, na pernah lôn sithon 1 juta keu aneuk yatim? Ya Allah, na pernah dubnoe umu lôn, ya Allah, dubnoe reuzeuki neubri lé Droe, ya Allah, sithon 2 juta tiep-tiep thon lôn kumpol keu kurban? Na pernah, ya Allah, sithon 1 juta lôn bloe seumén lôn wakaf keu masjid?" Ci tanyong siat teungku. Hana teungku. Keu agama kriet tanyoe. Kriet keu agama teungku. Kriet keu agama. Kriet lam kitab dua ibarat. Ada kalimat bakhil, ada kalimat syuh. Bakhil, ata tanyoe bék pajoh lé gob, pajoh keudroe jeuet. Syuh, ata tanyoe bék pajoh lé gob, pajoh keudroe pih han. Kiban bakhil, ata tanyoe bék pajoh lé gob. Watée jak jieb ié, tabayeue ié sama-sama, bayeue péng sama-sama, nyan bakhil. Nyang keudua syuh, preh-preh gob bayeue. Duek keudè kupi, watée keuneuk bayeue, ka preh-preh gob bayeue. Hana bayeue-bayeue geuh nyan. Ka pura-pura bayeue péng lé gob, barô pura-pura mat dompet, bak bayeue inan. Bak bayeue inan. Péng tan jok-jok. Nyoe syuh. Nyang keujeuet ureuëng kriet han tamong syeuruga. Kemudian, nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat, ilmu bermanfaat. Ibnu Athaillah mengatakan, "Innamal muradu bihi ilmun nafi', alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat adalah ileumé nyang tamita. Seumaken na ileumé, seumaken taat keu Allah. Seumaken na ileumé, seumaken yö keu Allah. Hana ileumé nyoe mak meunyoe kon bak didikan agama. Hana ileumé nyoe abu meunyoe kon bak majeulis taklim. Nyoe keuh nyoe mak meutuwah nyang lôn deusak meunoe, wahai para tokoh-tokoh, neupeugét peuraturan gampông, ureuëng bijak beuet. Pakon tajak beuet? Yeh, untuk peuseunang di akhirat. Mak, hana pahala nyang paleng rayeuk lagée rayeuk pahala jak beuet. Neuék beuet, gurée geuseumeubeuet. Neudeungoe gurée seumeubeuet. Khairun min ayyusalliya alfa rakaatin. Leubeh gét daripada sumbayang sunat 1000 rakaat. Neuduek lam sagoe pintéh, teungeut meugroe-groe, na pahala cit. Gurée geuseumeubeuet, bermula ini itu bab puasa. Ireuneuh lam sagoe pintéh. Gurée abéh geulop kitab 2 ôn, ireuneuh asée neuplah popeuen 13 ôn. Pahala teutap meurumpok. Jaga teungeut tiga, ya Allah, kawawa. Teungku, lakée meuáh Teungku teungeut lôn. Hék that bunoe lôn bhôi-bhôi pukat ngon yah minyak. Geukheun lé Teungku, hana peue-peue mak nak teungeut, adak teungeut meurumpok pahala. Meunyoe roh lôn seumeubeuet, hana peue-peue mak adak teungeut meurumpok pahala. Minggu keue nak gét teungeut neuba gasoe-gasoe. Pahala na mak. Hai, neupatéh ureuëng teungeut meurumpok pahala? Neupatéh? Ha, contoh. Iraneuh meuninggai ureuëng syik neukaséh thon. Kan ka uri thon, ta-eu ureuëng 20 droe yue samadiah. Watée ka samadiah 20 droe ureuëng nyan, 18 droe samadiah, dua droe teungeut. Teuma ureuëng teungeut nyan, óh neupasoe péng lam amplop ideh likot mo, na neupeubeda asoe amplop ureuëng teungeut ngon ureuëng teubleuet? Saban kan? Berarti meurumpok pahala, adak teungeut jak aju. Lantok éh rumoh éh nan. Kemudian, ada riwayat nyang laén, pahala jak beuet saban lagée tajak intat 1000 boh jeunazah. Pahala jak beuet saban lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Ék neukunjong mak lam siuroe 1000 droe ureuëng sakét? Teukeudi ék, ék neuba péng, sidroe-droe 1000 droe jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit? YB. Nyan pih ka le, kheun lom, teungku ka ikhlas geuh. Ha, sabab teungku hana geupeujoh bu, hana patéh keuruboh. Nyang penting geujak u laôt, ka seumeubeuet droe na. Nyang meunan lah kira-kira. Kemudian, nyang keudua, tapuwoe u akhirat. Nyan. Nyang peurtama, seudeukah jariah. Nyang keudua, ileumé manfaat. Nyang keulhée, doa anak nyang, kira-kira sampoe malam nyoe mak ka saléh si abang di rumoh? Ka saléh si kakak? Kiban? Na saléh kah? Na tom neumeudoa mak beusaléh? Ya Allah, neubi, ya Allah, aneuëk lôn beujeuet keu aneuëk nyang saléh, aneuëk teuleubeh dalam agama. Na saléh kah? Hana lom. Nyoe pat geupeugah geumeudoa na saléh that. Pakon? Kuteukon ilôn. Tameudoa beusaléh, rayeuk bak salah, pane item saléh. Saléh nyan cetak hai mak, lagée ureuëng peugét boh lu, boh manok meutega tupông saka, neukafuk, neupasoe lam cetak boh lu, neuculok lam open, teumasak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu, neuculok neupasoe lam cetak bhôi, watée masak boh lu peubhôi. Watée masak boh lu peubhôi. Adak neumeukaôi that keu boh lu ka hanjeuet, pakon cetak bhôi, nyang keujeuet bék salah cetak. Hawa aneuëk saléh bék lam cetak salah, beu lam cetak saléh. Nam phom? Nyang keujeuet kiban dikheun ureuëng jameun. Bu beuleuleung, eungkot beucut-cut, sikula beunang, akhirat tatuntut. Bu beuleuleung, eungkot beucut-cut, sikula beunang, akhirat, jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut. Aphai, nyak sikula bék ipeungeut lé gob, nyak meuet bék peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han dipeungeut lé gob, tapi ka dôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe thon peungeut bak gob. Nyan, mak, inoe ramé awak jak beuet, mak? Ramé, eh? Ramé, eh? Ramé, eh? Na meu-20 droe? Leubeh. Leubeh. Meu-30 pih na, oh, pike jai that leubeh tanyoe. Mak, ramé ureuëng kheun, ramé ureuëng peugah. Ureuëng jak beuet hana masa, boh ka. Nyang ka jak kuliah, pat masa depan? Droeneuh ureuëng Pasir Rawa, le ureuëng kuliah ka na toe-toe kota. Aci neukalon aneuëk-aneuëk gampông droeneuh nyang ka lheueh kuliah dub na masa depan. Pat ikeureuja uroe nyoe? Na ikeureuja di rumoh sakét Bakti, na gaji? Hana. Mak, jak jok aneuëk u dayah. Dub na manfaat aneuëk i dayah, keu droeneuh manfaat. Kareuna ideh na geupeugah, salah saboh peunyeubab han tamong syeuruga, rajulun lam yu'addib ibnah. Ureuëng nyang hana peurunoe aneuëk adab ileumé agama. Mak, jak intat aneuëk u dayah. Deungon aneuëk i dayah droeneuh bahagia, mak. Bék neupike awak jak beuet han kaya, kaya, mak. Reuseuki Allah nyang tanggong, mak. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ureuëng nyang jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn, kheun Allah, lanahdiyannahum subulana. Lôn peumudah jalan keu jih, kheun Allah. Bék peugah haba nyoe. Ureuëng nyang jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn, kheun Allah, lanahdiyannahum subulana, lôn peumudah jalan keu jih, kheun Allah. Ureuëng beuet nyoe han deuk, mak, geutanggong reuseuki lé Allah. Teungku Teungku Syukurullah nyang peugah haba malam nyoe mak kon ureuëng sikula mak. Lôn jak sikula S2, SD ngon SMP. Tapi alhamdulillah nikmat donya nyang rasa lé peujabat na kurasa ilôn. Peujabat na moto ilôn na moto, peujabat na peurumoh ilôn na peurumoh, karab dua lôn. Peujabat na aneuk ilôn na aneuk, awak jak kuliah ék moto lôn ék moto. Aceh nyang gohlom kujak lôn singkir ngon Subulussalam, laén kabeh. Tatanyong bak aneuk droe nyang jak sikula, ôt na kawét-wét, ôt kota Sigli sagai. Bék pandang ureuëng jak beuet siblah mata, mak jak jok aneuk u dayah, manfaat keu droeneuh mak, di kutika droeneuh mak keuneuk woe bak Allah. Tuboh ka teubareng tak berdaya, neutelepon aneuk i dayah, aneuk nyang di Kuta Krueng, neuk kawoe neuk, mak leumoh that-that neuk ka. Paih iwoe ikalon mak kulét ka meukeununeng. Ikheun lé aneuk, "Mak, lôn tueng seumayang, mak, lôn baca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin." Ikasat lam até. Ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, ya Allah, andai kata mak lôn, ya Allah, keuneuk meuhadab Droeneuh, ya Allah, neubri jalan nyang leumbut, ya Allah. Mak lôn keuneuk hadab Droeneuh, neutôb keuhidupan mak lôn deungon husnul khatimah, bék deungon su'ul khatimah. Lheueh ibaca Yasin lé aneuk, ikalon gaki mak ka rhot. Isah bak geulinyueng mak, "Mak, mak kheun." La ilaha illallah. Aneuk dayah. La ilaha illallah. Mak menghembuskan nafas terakhir. Igeusuek lé aneuk bak muka mak. Ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, ku imum pih idin keu lôn nyoe mak lôn. Bah lôn nyang seumanoe mak lôn." Iseumanoe lé aneuk. Iuet bak tuboh watée iplek ié lé aneuk, "Ya Allah, lagée ié nyoe ilée bak tuboh mak lôn, ya Allah. Beumunoe, ya Allah, beuilée desya nyang na bak tuboh mak lôn, beugleh meuhadab Droeneuh." Icok sabon iboh lé aneuk, lagée ibeudôh kuboh putéh sabon, "Ya Allah, lagée gleh lôn uet tuboh mak lôn nyoe, ya Allah, ngon sabon, beumunoe duroh desya mak lôn." Icok tanyoe ibalot lé aneuk ngon ija kafan, "Ya Allah, lagée putéh nyoe ija kafan, ya Allah. Beumunoe putéh tuboh mak lôn, gleh bak desya meuhadab Droeneuh, ya Allah." Ikheun lé aneuk bak ayah, bak teungku imum, "Teungku imum, lôn aneuk teungku imum, bah lôn dong imum, aneuk nyang jadi imam, aneuk di pesantren." Lheueh idong imum lé aneuk ipidato, "Wahai para jamaah takziah, mak lôn pernah geumeuudeb ngon droeneuh. Mak lôn pernah geumeujak-meujak ngon droeneuh. Lidah mak lôn hana tuleue. Bahasa teupeh peurasaan. Lôn aneuk lôn lakée meuáh, neupeumeuáh desya mak lôn. Sang lôn rasa mak. Hana meusidroe ureuëng nyang jeuet seuôt han kupeumeuáh, hana." Aneuk nyang dong. Aneuk treun lam kubu, teurimong jeunazah, bacut, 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 ipeutreun jeunazah, melepaskan kepergian orang tua untuk selama-lamanya. Iron tanoh, bacut, ie mata ro meubrek-brok, meubrek-brok, meubrek-brok. Aneuk nyang peuteulikin mak. Aneuk nyang baca doa bak kubu keu mak. Aneuk nyoe ijak u dayah na murit, ipuwoe murit saboh lokal, tukang beuet bak kubu mak. Bahagia Tuhan mak. Mak seunang Tuhan mak. Hana ata nyoe bak laén mak hawa neutan. Hana mak, hana hawa neutan. Ibalek aneuk nyoe u dayah mak. Saboh saát aneuk nyoe malém mak. Iwoe gampông ipeudong pesantren. Hanjeuet jih keu ulama, meunyoe hana neujak jok beuet lé droeneuh. Pahala selalu mengalir kepada sang ibunda. Pahala selalu mengalir kepada sang ayahanda. Maka mak, han saleh aneuk meunyoe hana lam didikan agama. Nyoe lôn mohon mak, neujak intat aneuk bak agama. Wahai mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, cikalon aneuk tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk di rumoh uroe nyoe. Aneuk nyan mak amanah Allah, titipan Allah. Göt tajaga aneuk nyan menjadi penolong kita menuju syurga, artinya anak jadi jembatan menuju syurga. Aneuk hana göt tadidik, aneuk salah tadidik menjadi jembatan menuju neraka. Malam nyoe mak woe u rumoh, tanyong bak lakoe sira neuéh-éh, "Ayah, si abang ka rayeuk, ayah, si kakak ka rayeuk, andai kata malam nyoe ayah bandua tawoe bak Allah ayah, nyan aneuk nyang takubah nyan ayah, ék jeuet keu penyebab tanyoe tamong syurga, jiwoe cit tanyoe siat malam nyoe. Nyan aneuk nyang ka takeubah uroe nyoe, ék jeuet keu seubab keu tanyoe tamong syurga. Nyang keujeuet bék lé peugah droe beurhasil. Lôn kalon ureuëng tangklak aba, mentang-mentang aneuk ka S2 duek bak keudè peugah, "Alhamdulillah, lôn ka beurhasil, si kakak deungon S2." Bukan itu hakikat berhasil. Orang tua yang berhasil mendidik anaknya, anak yang mengenal siapa Allah, anak yang mengerti hukum Allah, itulah orang tua yang berhasil mendidik sang anaknya. Mak, ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan, woe bak son pembahasan geutanyoe. Nyang pertama, lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, yaitu deungon lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, geutanyoe harus bersatu. Nyang keudua, geutanyoe ureuëng inong hebat beureukat Rasulullah. Nyang keulhèe, Islam nyang neuba lé Rasulullah han akan teudong Islam nyoe meunyoe kon deungon agama. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Lôn mohon lheueh dakwah, wahai para pemuda, na gurèe geutanyoe hebat. Pakat gurèe peugöt beuet siminggu sigoe neubeuet. Kareuna lé geutanyoe teungku, meunyoe hana ileumèe, ibadah han geutueng lé Allah. Neudeungoe mak lôn peugah bab ileumèe bacut, nyoe neukira aju beuet keudeh. Geutanyoe wajéb meurunoe lhèe boh ileumèe, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Ileumèe tauhid nak turi Allah, bukan kenal inzatnya Allah, hanya dengan kenal mengenal sifatnya Allah. Sifat kamalan Allah itu banyak. Yang wajib diketahui 20 sifat, wujud sampai mutakallim. Nyoe 20 boh sifeuet wajéb tameungeurti, pat tameurunoe ileumèe agama. Wujud artinya ada, ada siapa? Adanya Allah. Wujud itu ada dua, ada wujud li zat, ada wujud lil ijad. Wujud li zat itu wujud zatnya Allah, tidak didahului oleh tiada. Sedangkan wujud lil ijad didahului oleh tiada, baru ada, kemudian tiada lagi. Geutanyoe uroe nyoe na pakon? Kareuna na soe peuna. Na geutanyoe awai hana. Watèe ka gadôh hana, barô iduek na. Droeneuh abu lahé thôn 60. Thôn 59 hana droeneuh. Watèe 59 hana, watèe ka gadôh hana, bak thôn 60 barô iduek na. Nyan wujud lil ijad. Wujud li zat, wujud Allah. Hana iduek hana. Geutanyoe na iduek hana. Iyup thôn 70 hana. Thôn 70 barô na. Nyang geutanyoe, Allah hana iduek hana. Cit na. Muphom? Iban. Nyoe beuet. Muphom? Ék beuet bak gurèe. Neulakèe muphom bak lôn, kiamat donya han muphom. Karena tak ada kat woe. Kemudian nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah. Geutanyoe uroe nyoe bandum-bandum rata-rata kon na taseumayang mak. Umi nyang ka trok keunoe kon na neuseumayang? Akai na brok? Brok. Seumayang na akai brok, seumayang na cue ata gob pih na, seumayang na kheun keu gob tanyoe ikeue. Seumayang na peungeuet gob tanyoe leumboi sa. Seumayang na lakoe gob lakoe tanyoe, seumayang na peurumoh gob peurumoh tanyoe. Seumayang na bungong janda bolong gob ata tanyoe. Pakon? Solat tanpa ilmu mardud, geutulak lé Allah. Kalon keunoe. Rukon seumayang padub boh mak? Rukon seumayang padub boh mak? 13. Sigohlom tatamong lam seumayang, tatueng ié seumayang. Sigohlom tueng seumayang, jak toh ié. Kalon keunoe tanyoe agam toh ié. Neusok luweuk ubit uyueb, neutoh ié sira neudong. Luweuk ubit uyueb paleng-paleng itarek ôt boh putéh. Hab neutoh ié sira neudong, kinong tembok hôi balah. Bak luweue, sah seumayang? Han ka. Nyang keudua, model teumpat toh ié na meuikat bata. Inoe hana meunoe. Na meuikat bata. Kadang tatoh ié lam lueng, inoe meuikat bata sikhar nyoe inoe bintéh, bak bintéh nyoe na kran. Antara tanyoe ngon kran jiôh, cinu hana, plôk hana, kiban tarah ié. Tatarek kran han mungken, ka meukumat bak seumén. Tahu ata tanyoe bak kran han trok. Ujong-ujong theun ngon jaroe tampa, pap tampa. Sah seumayang? Sah seumayang? Ya, ôt na ilée ya. Ureueng inong tamong lam seumayang. Wajéb basuh wajah. Syarat meuduk salah saboh beumeubasuh wajah kalon keunoe. Nyang geukheun wajah itimoh ôk sampai bak keueng, aneuk gatot geulinyueng blah uneun sampai blah wie nyoe wajah. Apabila wajah hana bulut walau sipadé éh, han sah rhah muka. Ureueng inong nyang na di Pasi Rawa jak itak linto barô u Bireuen. Trok u Cot Keutapang Bireuen, keuneuk seumayang luho, kana linto barô daerah Bireuen le luho. Kheun ureueng inong seumayang ilée göt. Geubeudôh geujak seumayang, ingat geuh tuwoe geuba lip. Meunyoe geutueng seumayang bulut lip, gadôh lip. Beudôh ureueng inong geutueng seumayang geugampét bibi. Bibi hana bulut. Bibir tergolong dalam zahir wajah. Meunyoe bibi hana bulut, han sah rhah muka. Han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Han sah tueng seumayang, han sah seumbah. Nyoe seumayang ék geutueng lé Allah. Ék geutueng. Nyan sikilah lôn peugah. Cuma meuhana tabeuet ék muphom. Meuseu hana tajak beuet ék muphom. Nyan keuh jeuet bèk beu jak beuet. Walau rukon seumayang geubagi, rukon 13 bagi lhèe, qalbi, qauli, fi'li. Rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe, óh baca Fatihah, baca takbiratul ihram beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh cuma meugrak-grak babah han sah. Han sah. Na lawét nyoe model barô, hana meugrak-grak babah. Meuseurôh keu seumayang bak leupie bacut teungeut keudroe keunan. Nyan lé pane lirah na muphom lôn. Meunyoe na ureueng seumayang di meuseujid meulasah nyoe lagèe nyan, bèk neupurop-purop. Neucok umpang neugoe maju keudéh laôt tiep. Baca Fatihah beudeuh deungoe keudroe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ukuran ureueng normal. Syarat baca rukon qauli bèk meugantoe huruf, bèk gata tasydid. Ha, deungoe keunoe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, kepada Engkau kami sembah, iyyaka na'budu, kepada Engkau kami sembah, karena na tasydid. Dikala gadôh tasydid, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kira-kira seumayang tanyoe ka paih? Meunyoe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kon kepada Engkau, maknanya kepada sinar matahari kami sembah. Na masalah, mak? Masalah. Na trok ileumèe ka keunan, mak? Jak beuet lom, bèk peudeueng inggik-inggik droe rumoh. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dari bunyi sad menjadi sin. Ihdinas siratal mustaqim. Berubah makna. Tunjuklah kami kepiting yang lurus. Nyang keujeuet uroe nyoe pakon ureueng brok akai, kon salah ureueng. Hana beutôi ileumèe teuntang seumayang, watèe ka paih seumayang janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Nyang keujeuet malam nyoe neuseumike babeh nyang lôn peugah. Nyoe ka lôn peubeuet droe malam nyoe, ka lheueh dakwah nyoe. Lôn seumeubeuet malam nyoe. Ka lôn fokus watèe ka lôn duek nyoe ka nekat nyoe peue geujak woe hana geujak woe, han kupeudôh lé. Lôn kalon nyaman meunoe lôn kalon. Ileumèe mubak-bak neucok. Nyan mak meutuwah. Nyoe contoh seumayang, maka jak akai teuh brok. Ci neupeunyum-peunyum. Teungoh seumayang brok akai. Hana patéh mak. Hana patéh. Ci neueu keunoe. Teungoh seumayang. Allah, kamoe agam baru inong hom. Allahu Akbar. Geudong likot gob. Ya Allah, aki, kok pak aki. Bak meunan cerah-cerah, pane awak nyoe? Awak blang pasé? Ha, meunan. Allahu Akbar. Dubnoe maju nanggroe mantong jak keurueng mangga ipakè. Igob ka Apple lagèe nyan mantong mangga. Allahu Akbar. Ya Allah, ubena pugong kolor ubé padu, malah seumayang. Lam seumayang meurumpok keu gob. Man lheueh nyoe ureueng gampông nyoe hom. Bak kuhi sang nyoe. Gampông mak, muphom? Nyoe contoh seumayang geutanyoe. Makanya akai teuh brok. Meunyoe meunan jak beuet nan deungoe. Nyang teurakhir keu lhèe meurunoe ileumèe tasawuf. Deungon na tasawuf taturi ria, taturi teukabô, taturi ujub, taturi hasut. Ria bicara até, peudeuh amalan bak gob. Lôn kuat beuet, nak iteupeue, lôn cuma kuat beuet, ria. Lôn kuat beuet meuteumé lôn peurumoh Pak Geuchik. Lôn kuat beuet kareuna lôn tuha peuet. Lôn kuat beuet kareuna lôn keuchik. Watèe hana keuchik lé, hana jak beuet lé. Na gampông nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Na gampông idéh daerah gampông lôn, lôn seumeubeuet. Gobnyan beureukat Teungku Bileue, asai ka trok lôn ka geumat miet. Peungumuman gurèe ka trok. Ludok lôn kalah hana geujak beuet lé. Kutanyong ureueng gampông, "Hai Teungku Bileue ho?" "Hana lé Teungku, ka kamoe gantoe Bileue." "Oh, Jumat ka na teuh Bileue." Watèe hana Bileue lé, meubulai idong tan deuk meunasah lé. Nyoe bak tanyoe ka ramé cit. Ha, nyang göt cit ladôm na han geuteupeue droe geuh. Ka geuteupeue droe geuh tokoh meutokoh han deuk meunasah. Contoh, nyoe kon tokoh inoe. Tokoh inoe na mandum empat. Tokoh pat laén tapeugah saban ngon inoe. Salat jamaah limong boh watèe, luho hana meusiinoe, asa hana, meugreb, isya, suboh. Aci meugreb, isya, suboh, peunoh ngon tokoh. Saf peurtama hana paih tamong lé gob, peunoh ngon tokoh. Pageusik na, duthon na, tuha peuet na, tuha lapan na, peunoh meuhan. Ék beuet, leungkap tokoh geujak beuet, na hi ramé ureueng, ramé. Nyoe hana, ka ôt cok-cok gaji mantong sibuleuen 2 juta, hana muphom cap. Jak beuet tantom deuh ka ôt bangai nyan tu. Lôn kupeugah gampông lôn tadi. Gampông nyoe insya Allah. Insya Allah. Mandum lagèe abeuet tacok gaji. Beumalèe bacut. Lôn ka jeuet keu kaur, lôn ka jeuet keu tokoh. Lôn na kucok gaji sibuleuen 2 juta. Bak beuet na deuh lôn, pakon tacok péng lôn ikeue, teuh bak beuet tan-tan lôn ikeue. Nyoe kupeugah kon keudroe teuh, pendengar radio ipat. Bèk beungèh neuh keu lôn, deuh aneuk uek seudeukah lôn droeneuh. Hana deuh. Hana deuh. Muphom? Meunyoe tokoh-tokoh jak beuet, na tokoh-tokoh tuha peuet, tuha lapan, na 15 ureueng nyan. Peurumoh ureueng nyan 15 droe ka 30 droe. Tapi na jak beuet, wah? Na? Alhamdulillah. Tadi kaméng-kaméng ureueng na. Allah ya Karim. Woe lam bak that pembahasan geutanyoe. Nyang keudua, meurunoe ileumèe tasawuf lé nyan taturi ria, taturi teukabô, toh teukabô. Contoh malam nyoe, untuk lôn dakwah kheun lom. Adak meuhana droe ku, sapeue han bèrèh malam nyoe. Han teukabô. Hasut, ingin nikmat bak gob beugadôh dan gobnyan beugeujok bala. Contoh, sidroe-droe ureueng dalam gampông nyoe geunak bloe moto barô, hak geubloe moto barô. Nyak dak jeuet moto nyan beureuet lam neuheun, gobnyan beusakét, nyan ka seunang gobnyan. Nyang keujeuet tanyoe na beusakét hasut, han tumbon teuh. Tapajoh bu pih han ék sawa. Sidroe ureueng geubloe moto barô di gampông nyoe, gobnyan ureueng gasien beureukat. Hak geubloe moto barô, langsong na ureueng stroke lam gampông. Bak geujak teugleng. Moto barô. Péng ka paih that. Hai, meunyoe hana paih péng gob, ibi moto gob. Galak peugah haba mantong. Nyan ureueng nyan meunan akai geuh, ban geu-eu gob moto barô langsong tamong rumoh sakét meukhak-khak laju. I ureueng nyan, i teungku nyan geu-eu hai, hai Kak Nabon ho hantom deuh-deuh. Ya Allah, bang Kak Nabon rumoh sakét ka sigoe minggu, geubeudôh geujak ju keudeh. I teungku moto, bloe moto barô nyan, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Peue sakét neuh?" "Ipeugah i dokto darah 600." Le that lah. 200 beujeuet cit. 200 geukheun teungku bloe moto, "Ya Allah, hai Kak, hana kuteupeue. Baroesa ka kujak u Medan, ka mita moto barô." Geupeugah nyan ureueng sakét lagèe nyan. Kuak bloe moto Pajero, meuhai that lôn cok Fortuner. Jadèh neucok, jadèh. Óh geukheun jadèh, keunan bak ulèe kama ureueng sakét lagèe komuter nyan nyang meugaréh-garéh meunoe, rab tupat. Geubuka jeundela, geupeuleumah moto ureueng tiga nyan. "Hai Kak, ipat moto kupeudong moto Fortuner." Neujingeuk keunoe, hak geujingeuk geugisa pasat, meuninggai geuh. Akai tu. Geutanyoe lam gampông ka lagèe nyan cit, taduek ikeue rumoh droe teuh, gob bloe kolokaih barô, tanyoe sijuek. Hai, peue kolokaih barô gob? Kolokaih barô. Péng ka beutôi that nyan. Gob jak ngon lakoe roi Honda, Honda Nmax atau VCX lakoe aneuk ikeue peurumoh likot, cukéh ngon lom. VCX that hai. Lakoe barô. Idroe lakoe tan. Igob na si lakoe barô. Idroe lakoe tuha tan. Ha, nyan pakon hasut. Alèh nyan deungon na ileumèe tasawuf, geutanyoe iduek sifeuet tawadhu. Deungon na tawadhu lam gampông hana karu. Pakon lam gampông paké ureuëng gara-gara hana tawadhu'. Ban na tawadhu' ka rendah diri. Watée rendah diri, mengaku diri bersalah, orang lain yang benar. Pakon uroe nyoe karu, karena mandum-mandum mengaku droe beutôi hingga salah gob. Rumoh tangga lakoe ngon peurumoh, meunyoe sama-sama mengaku salah cukup lagak. Neudeungoe lôn boh contoh. Keujadian inoe Pasi Rawa cit. Na sidroe lakoe Pasi Rawa karu ngon peurumoh. Beutôi droe na jua. Geuwoe lakoe poh 11 malam. "Assalamualaikum." Kheun peurumoh Pasi Rawa, "Waalaikumsalam." Beudôh peurumoh jak bak lakoe, com jaroe lakoe, kheun lakoe, "Ho teuma na lôn ayah, tapeumeu'ah lôn bah. 2 minggu nyang lalu hana sengaja lôn tampa gata u yup peuratah rot. Hana sengaja u yup peuratah, meunyoe sengaja u luwa jeulaih po." Peurumoh meuakhlak, "Ayah, hana salah droeneuh ayah, salah lôn. Adak meukon babah lôn meucab, han mungken ayah tampa lôn." Nyan peurumoh mantap. Kira-kira na inoe di Pasi Rawa peurumoh lagée nyan? Lara até, u babah lipéh-lipéh tahu. Jeumaah bak gob phon tampa gob. Nyang lé peumeunan sa inoe. Nyan peurumoh lagak. Meunyoe peurumoh peurumoh keujeuet tanyoe hai, kupeugah rumoh tangga cut teungoh. Lagée janji lôn bunoe, poh 12 tapeugah. Ha. Neudeungoe droe bak woe dong. Rumoh tangga nak bék karu-karu ngon lakoe, salah saboh jih bék tanyong-tanyong lakoe pat woe, pat geuwoe, geuwoe keudroe geuh. Itanyoe peurumoh hak woe lakoe poh 12 malam buka pintoe, hai, nyoe kutanyong, pat woe lé, di malam poh 12 woe. Ha, mak keudè nan. Keudè sawa. Keudè Bang Ramli. Bang Ramli tu adék Bang Nasir. Bang Nasir tu. Bang Nasir aneuk Wa Juari. Wa Juari tu, Juari ma aku. Ha, ka karu meuhan. Idroeneuh bék ma-ma that, gok-gok tanyong. Nyan pakon keujadian lagée nyan. Gara-gara meunoe salah babah. Nyang keujeuet ureuëng inong teuh geuwoe lakoe bék tanyong pat woe, tanyong ayah peue ék neuh. Hak woe lakoe, ayah na grah neuh, grah lôn, peue ék lôn peugét, ka peugét teh-teh carek. I peurumoh jak kula glah dua sideh. Trok bak dapu teuingat i putra teh carek nyan. Hana meukudeungoe pih. Geucok ié teh geupasoe lam ciriek, geucawa, geucok taloe, geuikat, geuhue. Idang lakoe putra nyang teh tarek, hana habéh-habéh lé bangai. Leng ié nyoe lagée nyoe lakoe iduek cuma jak. Droeneuh leng ié neujok keu lakoe. Lakoe jieb ié droeneuh nurot pha lakoe, neuklik. Ayah. Ayah, neupeumeu'ah lôn, ayah. Peue salah aku? Neupeumeu'ah lôn, ayah. Kok brat lôn desya ngon ayah lawét nyoe. Lôn, ayah, desya that-that. Ka peugah aju putra. Nyoe neupeumeu'ah, ayah, ku. Adak neupo ku, adak neucré ku peugah cit. Lôn desya ngon droeneuh, ayah. Lawét nyoe lôn kumeuseulingkuh. Ngon soe? Ngon Bang Baktiar. Pane awak, awak Rawa Pasi. Ka treb 3 buleuen. Ka ulang lom, han lé. Lakoe nyang gét, igeusuek ulée. Igeusuek ulée peurumoh, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah gata asoe syirou. Mak, meunyoe na lakoe di Pasi Rawa, óh neupeugah meuseulingkuh, geupeuamphon desya droe, na seunang lakoe lagée nyan? Oi, klo, na seunang na. Pakon sit ngiek, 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 na seunang. Geuseuôt dah geutanyoe hai. Idroeneuh mak hai, hai, nyan dua dah geutanyoe, jihong. Idroeneuh meuseunang lakoe neupeugah droe meuseulingkuh, geupeumeu'ah desya, na seunang na. Seunang, teuma na lakoe lagée nyan. Ada jauh. Teuhi lakoe Pasi Rawa meuseurôh peurumoh ipeugah seulingkuh teukuhi muka. Hai. Empat dah mak. Meunyoe roh ipeugah meuseulingkuh bak lakoe teukuhi sang. Lam kotak penalti 12 paih geunyu utak u beudôk. Tapi kiban sit lakoe nyang gét, meunyoe peurumoh imeungaku meuseulingkuh, lakoe ikot klik. Ayah pakon neuklik? Hai ayah pakon neuklik? Ilôn lagée kah cit. Kah 3 buleuen, ilôn 5 buleuen. Ngon soe ayah, ngon nyak mah likot moh. Sama Sama-sama mengaku dapat diperbaiki. Maka konsep membangun rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah, ata bunoe lôn peugah dengan ilmu. Lakoe na ilmu, peurumoh na ilmu, insya Allah akan aman. Dikala na api, na apui, göt. Nyan keuh jeuet mak geutanyoe ngon lakoe beumanja bacut mak. Ureueng inong, deungoe keunoe, beujeuet lhèe macam. Nak seunang lakoe, insya Allah saho han geujak lakoe. Nyang peurtama, ureueng inong beujeuet peubuta mata lakoe. Nyang keudua, neucut takue lakoe. Nyang keulhèe, neucut aki saho han geujak. Kiban makna peubuta mata lakoe? Percantiklah dirimu secantik-cantik mungkin, hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Lagèe jameun ban-ban gohlom meukawen, na teuingat neuh? Neupakat meurumpok, hana geuboh lip, bungong-bungong limeng jeuet keu lip. Uroe nyoe teuh ka lheueh meukawen saboh aneuk, peurumoh lagèe meutokrok hi. Teuh tawoe laôt cok uroe ta-eu peurumoh yub moh, ya Allah, hantu peupocong. Nyoe hai, di bajèe ka meupeuek-peuek lagèe ikab di asèe, ié ôk lagèe sarimi maté kompor. Teukeudi tamong tulo lam ôk maté tulo. Bèk meurôh trok keunan, mulai singoh, iwoe lakoe poh 2 i laôt, i teungoh 2 buka lagak, duek ikeue rumoh lagèe nyoe mantong dua. Iwoe lakoe hai peudong-peudong, heh kalon droeneuh, neubeudôh peugah-peugah nak com droe lakoe, hak geupeucok, ya até laén that ko. Ho neujak? Ai, ho meujak? Hana ayah, meulagak that ko. Lôn preh droeneuh. Nyang beutôi ka peugah. Beutôi. Seunang lakoe lagèe keunong boh iték ijo seumangat lakoe. Nyoe teuwoe lakoe u rumoh hék meutamah hék. Kemudian, nyang keudua, tugaih peurumoh cut takue lakoe, peue makna beucarông magun. Bèk peurumoh tajok boh iték mata sapi, taicroh mata keureubeau. Peurumoh cot uroe urusan magun, na geupuwoe hana geupuwoe magun. Hab geuwoe lakoe cot uroe ka masak. Geukheun lakoe, "Mama, iya ayah, hana lôn puwoe sapeue hana raseuki." Peuduek jaroe bak dada ayah, "Ayah, adak hana ayah puwoe sapeue mamak seunang ayah ka trok woe." Pakon mamak peugah meunan, "Ayah, lakoe sampoe rumoh meuguwoe tan lé. Droeneuh naseb teuwoe mantong." Man cot uroe hana kuah, ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah? Pucok keurundong teupeulemak. Ikheun lakoe han mangen, ayah, ikameng bak-bak ipajoh hana goe mangen. Angkeuh hambo ju. Nyang teurakhir tugaih ureueng inong cut gaki lakoe, beumanja ngon lakoe. Beumanja. Bèk teuka tuha ka saboh-saboh. Ka bucik keu keudeh, macik keu keudeh. Oh. Na macik teungoh nyan? Blah deh macik, ya? Oh. Hai mak, malam nyoe nyang ka tuha-tuha nyang mantong linto, geuwoe geumaya nyang glai. Nyang tuha-tuha geukheun na, "Ho teuma, na lôn ayah." Jameun watèe muda di takhem peunoh igoe lah abah, malam nyoe lé geuleupak lah abah. Apa abah? Nyang muda-muda lagèe nyan cit teungoh beungoh lakoe jak u laôt, com jaroe lakoe. Bèk lakoe jak u laôt beuleuheun boh, pat ku lam kama. Peusit jak intat lakoe beutrok pintoe, com jaroe lakoe. Kheun bak lakoe, "Ayah, hati-hati ya, doa mamak menyertaimu." Geupeudeh musém geujak u laôt gohlom trok bak Kuala gisa lom. Ingat, ya Allah, 35 thon ka kumeukawen, bahkan beungoh nyoe laén that. Geuneuk jak u laôt geuwoe lom, ingat peue peurumoh keuneuk meuninggai. Tanyoe ngon lakoe beumanja, bak duek-duek di rumoh, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Alamak. Kira-kira lakoe ka tuha bacut mantong bingkeng. Insaflah wahai manusia, jika dirimu ternoda. Lakoe ka geuéh icong kasô mantong bingkeng. Geukheun geutanyoe peue nyang na inong paléh, kheun teuka tu. Bila Idrail datang memanggil. Nyang meunan lah kira-kira. Mak ureueng syik lôn woe lam bak sot haba lôn tuan, putra, meunoe nyang lôn peugah, nyang peurtama nikmat lahé Nabi Muhammad, nyang keudua, deungoe mak 10 menit tu. Nyang keudua, nikmat paling hebat dijadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Adalah kamu sebaik-baik umat nyang geupeulahé keu manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyoe geutanyoe nyoe sigét-gét umat nyang geupeulahé keu manusia, ajak manusia laén bak keubaikan dan tham manusia laén bak buet mungkar. Malam nyoe hai aneuk muda, lôn sayang keu gata. Mulai meunoe taduek istiqamah that inan. Nyoe keuh nyoe pemuda-pemuda nyang pat na padum droe, pat na padum droe, nyoe han lom na mak dakwah. Watée serius meunoe aneuk muda jeuet dakwah hana, keucuali aneuk muda Pasir Awak is the best. Mantap. Meuisa hana dua. Aneuk muda, malam nyoe amanah lôn, gata cinta keu Nabi Muhammad. Lôn teupeue nyoe uroe nyoe buet gata, tagotong royong, tapeugét acara lagée gata cinta keu Nabi Muhammad. Mulai malam nyoe, di Pasir Rawa, bék na lé judi. Di Pasir Rawa, bék na lé mabök. Di Pasir Rawa, bék na lé zina. Judi, tiap-tiap sesuatu yang ada taruhan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Maén raket nyang talo post up judi. Maén raket nyang talo aneuk muda suet-suet bajée judi. Maén ludo nyang talo geuti-geuti geulinyueng judi. Maén ludo nyang talo tinggong-tinggong judi. Bak keudè kupi maén seukak nyang talo-talo bayeue ié judi. Judi uroe nyoe berbeda ngon judi jameun. Judi jameun imaén lam uteuen malée kureueng. Imita lampôh soh icah, imaén judi. Teumpat maén judi jameun bacut saho ngon umpung bui. Teutrok bui, ureuëng maén judi geuplueng. Ibui, ilét, ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe maén judi bak akhé meulasah, maén judi bak akhé masjid, maén judi lam keudè-keudè, deuh-deuh terang-terang maén judi. Keumungkaran bangga uroe nyoe. Ureuëng meuzina biasa nyan buet teugoda buet Iblih nyang kureueng aja, peugah droe bangga meuzina. Lôn buklam kuéh ngon inong sijih bangga. Lôn buklam lewat meunang 30 B, bangga deungon maksiet. Nyoe nyang paleng luar biasa, ka geutôb até lé Allah Taala. Orang bangga deungon buet dosa cukup bahaya. Salah saboh até ka meunoda deungon dosa, apabila dia tak ada malu lagi, maka até nyan ka meulabô deungon dosa. Apabila manusia hana lé iduek rasa malée, deungoe beugét, apabila manusia hana lé iduek rasa malée, maka deurajat manusia nyan leubeh reundah bak binatang. Meusurah binatang nyan lumo, tanyoe iyue punggong lumo. Judi hana malée lé uroe nyoe. Neukalon nyan ho na abang lôn, neudeungoe keunoe siat abang lôn tuan peugah. Droeneuh neurumpok raseuki uroe nyoe. Na gaji neuh, ék neukeureuja. Droeneuh tumboh dewasa rayeuk geudidik lé ureuëng syiek. Uroe nyoe keubé saboh bé 70 ribée ék neubloe. Geuyue bloe kupi lé mak saboh kantong neupeuweueh até mak. Eungkot saboh tumpok hantom neubloe keu mak. Eungkot saboh tumpok hantom neupuwoe u rumoh tangga. Ayah geupiep rukok, sibak rukok keu ayah hantom neubloe, tapi keu chip neubloe. Droeneuh abang beuneuteupeu, chip nyan judi hai abang lôn. MPU neukhok palée, kamoe teungku hana keukuatan, cuma bak ulée miet nyoe peugah chip nyoe hareuem. Ci neueu mak, seulaén teungku na soe peugah chip hareuem? Hana. MPU geukhok palée, tanggai 6 lhée buleuen nyang ka u likot, bahwa chip hareuem. Apabila kedapatan transaksi chip, boleh ditangkap dan boleh dirajam. Nyang ka ku-eu idrop bak maén chip, tok dua goe ilangsa. Baroesa sigoe, awai sigoe, buet Briptu Apis. Laén hana, MPU geuduek muzakarah, kita tak menghargai MPU. MPU neukhok palée hareuem. Hai, malam nyoe lôn peugah beuh, hana keukuatan kamoe teungku jak tam chip, melainkan hanya bak HP. Tapi pemerintah ada jalan untuk melarang chip. Yang pertama caranya, blok aplikasi chip yang ada di Aceh. Boleh diblok. Kemarin ada aplikasi Al-Quran Injil. Kok bisa diblok? Kenapa chip tak boleh diblok? Pemerintah neubleuet, neubleuet neungieng. Aceh ka hanco. Awai gohlom le peurampok, seulama na chip kok jai peurampok. Awai gohlom le ureuëng sulet, sebagai na chip that jai sulet. Neukalon keudroe uroe nyoe, dub na pasangan pasangan suami istri karu. Dan beuhati-hati, chip nyan judi, judi nyan mungkar. Ureuëng maén chip han sah peunikah aneuëk pasék. Ureuëng maén chip han sah jeuet keu saksi nikah. Teukeudi ayah maén chip geupeunikah aneuëk, han sah nikah. Pakon? Chip nyan mungkar. Chip nyan buet nyang geularang bak syarak. Meunyoe nyan buet nyang geupeuhareuem, peuhaleue ata hareuem, murtad. Ureuëng nyang kheun-kheun nyan boh seudeukah, murtad. Nyoe keuh nyoe tapeutupat nak muphom. Bék teupeungaroh. Nyang ka kakeukat mandum tanyoe na salah. Lôn nyang peugah haba nyoe na dosa si. Taubat keupada Allah. Hai aneuëk muda, gata harapan bansa. Ureuëng syiek tanyoe geuneuk woe bak Allah hana treb lé bak adat, walaupun bak hakikat awai tanyoe. Kiban cara gampông nyoe ku keue 10 thon ku keue beulagée uroe nyoe. Sebagaimana ureuëng syiek tanyoe galak keu agama uroe nyoe, tanyoe beugalak keu agama. Wahai tokoh-tokoh nyang ka teulanjur dalam chip, tinggalkan. Sebab na gampông pat geusyik muka chip. Tuha peuet, boh seudeukah bak tuha peuet. Mat ék gét nanggroe. Pajan gét nanggroe geuteupap leumo. Han gét teungku, tapeugah man gapeue nyoe keuneuk peugah syariat, leumo. Ureuëng nyang mandum nyan buet neukalon pakon hana soe razia chip. Orang-orang yang besar kenapa tak mengatakan chip? Karena mereka itu main chip juga. Uroe nyoe chip nyoe semua aspek kehidupan. Mulai rakyat biasa hingga orang-orang yang berpangkat jabatan. Nyoe deungoe radio Meulayu. Teukeudi drop lôn Meulayu keu Meulayu. Sebab hana tapeugah sapeue, hana kritik-kritik, itu salah tangkap. Mengundang, melanggar undang-undang proses. Saya. Ata beutôi hana tapeugah lé ureuëng nyoe teungku, hana lé. Nyoe harapan lôn, malam nyoe kon maén pemerintah, maén kesadaran hati, yakinkanlah anda akan mati. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagée toe mata putéh ngon mata itam, dub nan toe tanyoe ngon maté. Wahai para pemuda, sadarilah dan insafilah. Maté hana meucéh tuha. Paki abang lôn teungoh taweng chip maté. Indonesia teungoh geujok bala lé Allah. Silih berganti bertubi-tubi. Syekh Ali Jabir uroe nyoe neuwoe bak Allah. Singoh Habib Assegaf, gurunya Habib Rizik neuwoe bak Allah. Di Aceh, akhir 2020, lhée droe ulama neucok pulang lé Allah. Tanggai 16 buleuen 12, Abu di Paloh Gadeng neucok lé Allah. Lam uroe nyang sama, Abu Din di Pakoi neucok lé Allah. Uroe sinujoh Abu Paloh Gadeng, Allah keumbali neucok sidroe ulama nyang na di Aceh Rayeuk, daerah Peukan Badak, Abu Hurrah. Uroe nyoe ulama-ulama nyang na di Aceh leumoh-leumoh. Abu Tu Blang Blahdeh leumoh, Abu Wahab Matang Peureulak leumoh, Abu Daud Zamzami leumoh. Abu nyang na di Lamno, Abah Asnawi Lamno leumoh, Abu di Mudi leumoh, Abu di Kuta umu 85, Abu Ishak Langkawe, ulama tanyoe Pidie ikut leumah. Dikala ulama hana lé, pat tameunan udeb lôn pulang. Beunteupeu abang lôn, beunteupeu ureueng syik lôn, dunia di ambang pintu kiamat. Fitnah-fitnah Dajjal cukup luar biasa. Uroe nyoe pendeta-pendeta nyang ka ureueng Aceh, nyang viral dua uroe nyoe, nyang mengakunya orang Bireuen, nyang sidroe mengakunya orang Sigli, mereka sudah jadi pendeta, bangga dengan Isa Al-Masih dan dipeugah akan diwoe keunoe u Aceh, akan didakwah bahwa Isa itu benar, halal darah. Jeuet tak? Ka teujadi di uroe nyoe. Maka, beusiap. Sibrok-brok tanyoe, sipaléh-paléh tanyoe. Sôk jak keudroe. Kupiah lam pageue.